Apni khan sob ye good morning. Aji phujur la khobor koi dibo. Poila ase, apni khan noksa dikhibo pare etu le manu khan social media, WhatsApp khan te bishi share kura ba jo kuri ase na ase. Assessment of lone Lok Sabha seat election 2024 from Nagaland koina. 19 April te Lok Sabha election la vote thalishe. To tate koa nishina NDPP, BJP laga candidate bi thakishe, INC laga independent laga thakishe, aro Congress laga thakishe. Tinjun thakishe, hoile bi ekta seat hi ase. To itu laga assessment hisab te Congress laga candidate S Supongmeren Jamir jitishe enaka likhina ase, 19,596 votes pra tai jitishe ena likhina ase. Aro itu report te koina ase, itu independent la tu tahan mon pra thalia nai koa ase. Khali NDPP laga aro Congress laga hi kuri sa laga ase ena koa ase. Hoile bi itu hosa laga, asol laga nahoi. Yate nije te clearly likhina ase, itu kun khan pra kuri na bi ase kobo napare. Hosa pra tahan yate ki likhi ase, itu nishina hosa pra data iman manu logote pra lui kena ase na nai, itu bi najane. Hoile bi tahan pra koi ase, itu tu le district wise analysis kura laga ase ena koa ase. Aro alag alag itu polling agents khan, voters khan logote pra khobor loa laga hisab ase ena koa ase. Hoile bi yate last te likhina ase sabi, "This assessment is not to be taken as an official declaration of result for any purpose whatsoever." Ena likhina ase. Bishi manu pra itu hosa ase, officially kurina patha laga ase, enaka bhabi ase. Aro kunba pra itu tu official pra kura laga leak hoina ase koi, enaka bi bhabi ase. Hoile bi itu kunba manu nahole kunba organization group khan nishina pra kuri sabo pare, individual pra bi kuri sabo pare. Hoile bi itu official tu nahoi. Itu officially kuri sa laga nahoi. Yate bi khud likhina ase itu official nahoi koina. Itu nimite itu bi hosa ase enaka nabhabi bi, bishi manu itu hosa ase na ki bhabi ase aro bishi confusion bi ase. Itu nimite itu tu hoile official nahoi de koa tu apni ke itu bi koi di ase. Khobor hisab te koa ase, April 19 te mohan Nagaland te Lok Sabha election la tu khotom hoise. Itu piche te Kohima, Chümoukedima aro Peren te strong room khan tu hoile sealed kuri dishe ena koa ase. Itu strong room tu ki ase koile EVM laga machine khan tu hoile tate rakhe. Vote counting nakura tak tate rakhe. Itu manu pra nasai dibole, manipulate nakuri dibole, nachoi dibole nimite. 4th June te itu count kuribole ase. Security protocols follow kurina surveillance khan pura kuri ase aro ekdam security tight kuri kena strong room tu hoile bon kurina rakhi ase enaka koi ase. Apni khan noksa dikhibo para etu tu hoile Power Department, Government of Nagaland para share kura laga ase aro inform kurina koa ase 66 kilowatt double circuit tower, 66 kilowatt Kiphire Likimro transmission line laga Pungro town osor te etu tu hoile ja kali Saturday phujur phale collapse hoina ase koi, giri kena ase ena koa ase. Etu tu tower members nahole metal parts, etu tower laga loha jor kura manu khan para jor kuri loina ase ena koa ase. Etu nimite etu giri kena ase enaka koi ase. Etu giria para Likimro Hydroelectric Power Project te power generation tu hoile effect hoise enaka koi ase. Etu 66 KV Kiphire Likimro transmission line tu hoile Likimro Hydroelectric Project nimite bishi important ekta ase ena koa ase. Aro mohan Nagaland laga state power transmission grid nimite etu bishi important element ekta ase enaka koi ase. Etu piche te power department khan para tu hoile etu ke aro khara kuri dibole nimite kam kuri ase enaka koi ase. Aro public khan logote appeal kuri ase etu nishina loha khan, tower parts khan tu jor nakuri dibi koa ase. Aro concern authority logote kun khan galat kurise, jor kurina ase, etu khan ke bisari kena law hisab te saza dibole la tu hoile koi ase. Khobor hisab te koa ase, The Global Naga Forum, GNF khan para tu hoile jali porson Friday te United Nations Permanent Forum on Indigenous Issues te FMR aro AFSPA laga issue opor te highlight kurise koa ase. Aro UNPFII laga modot bi, support bi mangise enaka koi ase. FMR, Free Movement Regime, Indo-Myanmar la border te remove kuribole center para decision loa para Naga manu, Naga family ke bishi bia para effect hobole ase. Moi etu la opor te bi poila para koi dina ahi ase. Aro etu FMR remove kuri kena etia tu Indo-Myanmar border te fencing thali bole ase. To pura North East hoile fencing para bon hoi jabole ase. Aro AFSPA etu para kiman Naga manu ke diktar dina, mari kena, morai dina, etu harassment kuri kena ahi ase, etu bi mohan sob manu jani ase. Etu khan la opor te highlight kurise koa ase, aro etu khan laga opor te intervene kuri dibole nimite koise koa ase. Etu khan sob tu hoile FMR remove kura hobi, AFSPA thaki hobi, Naga manu laga against ase ena koishe koa ase. Aru etu Naga manu khan ke dikdar dia laga ekta ase. Etu nimite UNPFII khan pra intervene kuribi ena koishe koa ase. Nagaland Police pra drugs against te fight kura te aro bishi dangor achievement hoa laga khobor hunibole pari ase. Recently bi Bahar Uddin koina North East laga drug kingpin ke Nagaland Police khan pra thurishe. Etu piche te bi aro Nagaland Police khan pra major drug trafficker MD Hassan Uddin alias Hassan Mamu koina, tai la nam toh bishi lamba ase, hoile bi MD Hassan ena kobole pari ase. Etu manu ke thurishe koa ase. Aro etu manu tu Dimapur te thakia manu ase koa ase, Arunachal Pradesh te pra thurishe ena koa ase. Bahar Uddin etu bi Dimapur te thakina ase. Aro religious te bi tai milina thakishe. Etu manu bi alag ekta te involve ase Dimapur te. Dimapur te tai laga medical store Murgi Badi Dimapur te ase ena koa ase. Etu manu ke thura tu hoile Nagaland Police, Arunachal Pradesh laga police, West Bengal laga police ena takhan mili kena joint operation lua te thurishe eneka koi ase. Aro police pra investigation lua hisab te janibo parishe koa ase, Hassan Uddin pra tu hoile Dimapur te pra West Bengal te drugs khan ki khan saman pathabole tu hoile India Post use kurina ase koa ase. Post office khan te pra pathai thakina ase eneka koi ase. Aro tai pra etu drugs khan ania tu hoile Moreh te pra ani kena ase koa ase. To tai Dimapur te bohi ase. Moreh te pra ani ase, Dimapur te bohi ase, Dimapur pra West Bengal alak alak jaga te eneka business kuri thakina ase koa ase. Etia tu koa nishina Dimapur hi main jaga hoi jaise. Myanmar te pra aha la hobi, Manipur phale pra aha la hobi, kote pra hoile bi Dimapur te bohi na North East pura cover kura ase eneka illegal kam kura khan toh. Khobor hisab te koa ase, etu sal February mohina te West Bengal laga police khan pra 2 kg morphine 8 crore laga dam nishina seize kurishe koa ase. Etu parcel kurina post office te moikhan saman patha, etu nishina patha laga. Etu drugs he ase etu bi. Etu nishina seize kurina tate pra investigation lua tu hoile shuru kurishe koa ase. Nagaland police khan pra koa la hisab te etu Hassan tu hoile alag alag narcotics related laga offences te milia laga tu hoile ase koa ase. Boila pra mili kena ahi kena ase koa ase. Tai laga brother Kamal Uddin aro dusra manu logote mili kena boila pra eneka kuri kena ahi kena ase koa ase. Aro alag cases te etu nishina drugs business kura laga te involve kura laga connection te tinjun manu ke aro thurishe koa ase. Etu khan tu hoile bail te olai kena thake time te bi eneka galat kuri thake time te thuri kena ase eneka hoi ase. Ja 3 din 4 din te North East laga alag alag states te bishi barish giri ase. Moikhan Nagaland te bi sob te nahoi hoile bi alag alag districts te bishi barish giri ase. Ena te ja kali bishi bia pra barish giria pra Shamator aro Chessore ke link kura laga rasta bi bia kuri dina ase koa ase, bridge ekta tu hoile bia kuri dina ase koa ase. Aro kunba report hisab te social media khan te manu khan share kura laga hisab te Kiphire aro Shamator majo te bi rasta tu hoile bia kuri dina ase koa ase. Aro tower laga fiber cable khan bi bhangai dina ase ena koa ase. Kuntu tower te tani kena ahe rushi, etu nishina bi bhangai di kena ase eneka hoi ase. Etu tu hoile bishi mon dukh laga, mon bikha laga khobor ekta hunibole pari ase. Moi apni ke koa nishina ja 2 din mohina te Assam te bishi nahua laga incidents khan hua khobor hunibole pari ase. Bacha khan harai kena dusra jaga te jaina muri kena ase kobo. Nahole etu nijor ekla jaina jungle te pra muri na ase koi. Manu ke morai dina ase koi. Ena bishi khobor tu huni ase. Eneka te ekjon maiki tu class 10 exam di kena bohi thakishe koa ase. To tai bi 5th March te harai ja tu dusra jaga te jaina muri na thakia laga March 8 te hi paishe koa ase. To etu maiki tu class 10 exam di na bohi thakishe, manu para gang rape kurina morai dina thakishe koa ase. To result olai piche te, class 10 laga result olai piche te tai tu hoile first division te para pass kuri kena ase koa ase. To tai laga family khan, baba ma khan nimite kiman mon bikhai thakibo, mon imagine kuribole pari ase. Tai muri jai piche te eneka tai tu hoile first division te para pass hua laga janibo parishe koa ase. Etia moi apni ke kobole thake tu sob manu karne bishi suku khulia laga ase. Apni la friends, family khan logote bi koi dibi. Ajikali etu nishina la fraud bi bishi hoi ase. Guwahati police khan para tu hoile ekta gang kuntu khan para tu hoile cyber financial fraud kuribole nimite bank accounts laga etu scam kuri thakishe, etu khan ke thurishe ena koa ase. Etu khan para tu hoile kun khan dukh ase, dukhiya ase, etu khan ke apni khan laga bank account tu moikhan ke use kuribole dibi, istemal kuribole dibi. Etu laga buli te moikhan apni ke poisa dibo. Eneka koi kena manu ke phuslai kena alag alag etu investment laga naam te para phuslai kena account tu hoile use kuri thakina ase koa ase. Etu nishina busted kurishe koa ase aro charjon manu ke thurishe koa ase. Ajikali drugs business kura khan para, eneka fraud kura khan para apni laga account use kuribole nimite bi through social media te para nahole log pai na bi kobole pare. Apni laga account tu use kuribole dibi, apni ke poisa moina te para dibo. Hoile bi kitia bi etu khan ke na dibo lage. IMD khan para aru bi India laga alag alag states aru alag alag jaga te bishi gorom hobole, barish giribole, hawa pani bia ahibole tu hoile predict kuri ase. Etu IMD khan para India te barish giribo na, dhup maribo na, gorom hobo na, thanda hobo, etu khan sob takhan sai kena naha age te para koi di thake. Aru bishi bar tu takhan ki koi etu hoi thake. To India laga alag alag states te kunba te tu bishi gorom hobo koi ase, heat wave ahibo. Aru kunba te bishi barish giribo, hawa pani bia ahibo ena koise. Tate moikhan North East India bi mili ase. To North East India te jakali para loi kena 24 April tak bishi barish giribo koi ase, hawa khan bi maribo ena koi ase. Kuntu laga North East laga state te kuntu din te barish giribo, hawa pani bia ahibo, etu tu koa nai. Anytime, ajikali ja 2 din 3 din para moikhan Nagaland te ahi ase, etu nishina hi aina jabole pari ase. Khobor sab te koa ase, petitioner para Supreme Court logote etu bar laga 2024 Lok Sabha election te tu hoile 100% EVM, VVPAT tally tu hoile puribole nimite appeal kurina ase. Hoile bi Supreme Court para etu la opor te verdict dia nai koa ase. Takhan olop homoi lui ase enaka koi ase. Etu ki matlab ase koise koile, poila tu central la hobi, na hoile state la hobi, election hua piche te khali ekta constituency te panchta polling stations laga hi pure koa ase. Count kure, dusra tu na pure. Panchta polling stations laga hi puri sabo. Etu VVPAT tu hoile, kuntu apni khan vote thali bole daba piche te chiti olai thake, etu koa ase. Etu milishe koile thik ase koina lui thake ena koa ase. Hoile bi ajikali etu la opor te bishi concern hua ase. Manipulate kuribole ki hobole bhoi kuri ase. Etu nimite 100% kiman ase sob tu hoile puribole nimite kuri dibi enaka petitioner Arun Agarwal para tu hoile Supreme Court logote jana ase. Hoile bi Supreme Court para etu la opor te decision dia nai ena koa ase. Etu bar la Lok Sabha election te moikhan Nagaland te bi ENPO khan para government khan ke khushi napa nimite abstain kurise. Etu la election te takhan participate kura nai. Etu nishina laga similar incident Maharashtra te bi hoise koa ase. Kuntu te recently center para piyaj export kura laga tu bon kuri dise. Poila para bon kura tu aro uthai dise. Etu ke khushi napai kena etu piyaj laga kheti kam kura khan para etu takhan laga ekta jaga te tu hoile election laga campaign khan bi kuribole nade, khusibole nade enaka koi ase. Tesla laga CEO Elon Musk, etu manu tu hoile dunia la sobse thun manu thakise, recent times te tai giri kena ase olop, hoile bi dunia la sobse thun manu majo te tai bi ekta ase. Etu manu tu hoile India te ahibole ase. Aro Tesla tu dunia te sobse mehngai bhal electric gari bana company majo te tai bi ekta ase. To etu bi India te bi set up kuribole nishina ase. Ena time te Congress laga leader Jairam Ramesh para tu hoile koa ase, Elon Musk tu hoile India bloc laga Prime Minister ke look kuribo na hoile India bloc laga Prime Minister para welcome kuribo ena koa ase. Tar para koa ase, etu bhabibole diktar ekta laga ase, outgoing Prime Minister ke tai kile look kuribole ahi ase? Outgoing Prime Minister ke look kuribole ahi ase, tai tu Modi ke look kuribole ase koile ena koa ase. Matlab, India alliance khan jitibole ase, Modi giribo, eneka la koa ase. Hoile bi etia tu koa nishina bishi jaldi ase. Kun jitibo, kun haribo, kobo napare. Sabole la kotha ase. Hoile bi INDIA alliance, India bloc khan tu etu bar tu bishi strongly khara kuri ase koa ase. India te kiman dangor party ase opposition laga, etu khan ekta hoina mili kena BJP ke against kurina khara kuri ase, takhan ke girai dibo koina. Bishi manu bhabi thake center te Congress ahibo eneka. Congress nahoi, kun laga party ekta para ahibo naparibo center te. Congress ekla nahole dusra ekta party para BJP ke girabole kothai nai. Etu nimite hi sob opposition laga political party khan dangor dangor khan mili ase, mili kena fight kuri ase. To judi center te etu para BJP ke girai dile bi coalition laga government ahibo. Ekta party Congress la ekta etu nishina nahibo center te. Jale Congress laga leader Rahul Gandhi para koise koa ase, etu bar tu hoile BJP khan tu 150 seats para opor najitibo eneka koise koa ase. Etu para opor ta najitibo koa ase. Sabole la kotha ase, hosa para eneka hobole ase na nai. Etu tu bishi alert hua laga, aro specially baba ama khan, bacha thaki khan nimite bishi alert hua la ekta ase. Jale Punjab laga Patiala te ekjon bacha tu chocolate kha piche te muk te para khun olai olai na ulti kurina, khun ulti kurina murishe koa ase. Investigation loi ase koi exactly ki nimite ase, hoile bi tai kha laga chocolate tu expired thakishe koa ase. Etu nimite bacha khan ke ki ki khila time te bhal para puri sai na khilabole dorkar ase. AAP, Aam Aadmi Party khan para claim kura ase, kuntu Aam Aadmi Party la chief aro Delhi laga CM Arvind Kejriwal ke ED khan para election age te jail te rakhi ase. Etu manu ke tu hoile Tihar jail te tai ke muri dibole aste aste para slow death kuri dibo nimite push kuri ase ena koise. Aste aste para tai ekla eneka muri jai dibole laga policy khili ase eneka koi ase. Jale Chhattisgarh te Indian Security Forces khan para 29 Maoist khan ke morai dise koa ase. Election laga age te disturb kuribole koshish kura etu Naxals kun tu koi, etu khan laga Maoist 29 manu ke morai dise ena koa ase. Khobor sab te koa ase, Antarctica te sobse dangor ice shelf, etu baraf ketia bi pani na hoi jai na, melt na hoi jai na thakia, etu tu hoile ek din te ek bar na hoile dubar tu move kure koa ase, hile ena koa ase. Etu tu hoile Washington University in Saint Louis laga researchers khan para study kura, research kura hisab te janibo parise koa ase. Etu tu hoile climate change hua nimite ase. Report hisab te koa ase, aro etu Palestinians khan Gaza te thakia Gazans khan para eyewitnesses khan para koa la hisab te ase ena koa ase. Israeli army khan para tu hoile pre-recorded screams use kuri ase ena koa ase. Bacha khan laga aro maiki khan laga. Matlab bacha khan kandia laga, na hoile etu maiki khan hala kura laga. Jilai kena kuntu moi ke modot kuribi, na hoile etu moi jagan paise ena koi thaki. Etu nishina khan tu hoile pre-recorded kura. Tahan record kurina drone khan te para hala kuribole diye koa ase, speakers khan te para hala kuribole diye ena koa ase. Aro etu nishina hala kuribole dina manu khan tu hoile tahan ke modot kuribo, etu hosa para manu dukh pai na kandi ase wala, na hoile modot mangi ase wala koina, etu khan ke bisari na olaise koile, etu khan ke mari kena morai diye ena. Shikari kura nishina kuri ase ena claim kuri ase. Kiman ta hosa ase kobo napare. Hoile bi etu nishina Gazans khan para claim kuri ase. Aji phujor laga khobor iman tak thaishe. Moi apni yate laga episode log kuribo. Aji tu Sunday ase, apni sob manu karne bishi blessing wala Sunday hobole dibo koa tu moi la best wishes aro prayer bi rakhi di ase.